Stablo znanja. Jedna, dvije... Svirko opet po trubilema, za mene gorek susjeda nema. Ma daj, pjesniče, molim te, nabavi čepiće za uši. Papa Štrumfe, što da radim s ovim zaštrumfanim pelenama? Baci ih u kompost, Hrgo. Papa Štrumfe, pomozi mi, ne mogu ostati budan po danu. A ni ujutro, ni popodne. Papa Štrumfe, trapavi opet zapeo mojim ljestvama. Hitno su mi potrebne. Oprostite, žao mi je. Ja sam kriv. Nisi li ti ovdje majstore? Da se vratim kasnije? Ptice stalno jedu sve što posadim u svom polju. Kako ih mogu spriječiti? A što je sa mnom? Za mnom? A što je sa mnom? Ptice nisu počele. Dosta! Smirite se, moji mali štrumfovi. Sad mi je dosta! Ja nisam nikakvo čarobno stablo znanja koje ima savršeni odgovor na probleme svakog štrumfa. Hej, a kako ću ja popraviti svoj krov bez ljestava? Stvarno trebam pomoć. Ja imam ideju. A da krovovi od danas budu u prizemlju. Tako nećeš trebati ljestve. Pavko, ponekad stvarno imaš blesave ideje. Hej, je li Papa Štrumf rekao da postoji neko čarobno stablo znanja koje zna odgovor na svako pitanje? Da, mislim da jest. Ali možda sam spavao kad je Kad bi pričao. to stablo znanja stvarno postojalo, ne bismo morali gnjaviti Papa Štrumfa sa svakim svojim problemom. Ja imam blesave ideje, jeli? Pa, zapravo, imam baš dobre ideje. Vrlo pametne ideje. I mislim da je vrijeme da napokon to shvatiš. Ma vidi, isti si kao i drugi. Idem ja, bok. Nego, znaš li možda u kojem smjeru je Štrumfo selo? Jo, baš si ljubazan. Mislim, to ne izgleda kao put za Štrumfo selo, ali izgledaš kao netko ko zna o čemu govori. Što se dogodilo? Već je pao mrak. Ne mogu se ištrumfati! U pomoć! Neka mi netko pomogne! Baš je naporno tražiti to stablo znanja. Čujete li vi ovo? Narode, čuje li me netko? Je li to stablo reklo nešto? To je sigurno stablo znanja. Može malo pomoći! Želi nam pomoći. Hajde, štrumfnimo neko pitanje. Ptice pojedu baš sve što posadim u svom polju. Kako ih mogu spriječiti? Možda nije pravi trenutak za razgovor o tome, ali... Dobro, kako bi bilo da izvedeš sve ptice na večeru? Biće toliko sitne da neće jesti iz svog polja. To zvuči besmisleno. Ovo je stablo znanja. Ne bi to reklo da to nije najbolje rješenje. Dobro, ja sam na redu. Doktor kaže da moram nositi naočale, ali već sam razbio 7 naočala. Onda čitaj samo stvari koje su napisane ogromnim slovima. To ima smisla. Ti si na redu. Može, jednostavno ne mogu ostati budan po danu. A ni ujutro, ni na večer. A ja imam i ovaj problem. Mislim da znam pravo rješenje za vas. Zašto se ja toga nisam sjetio? Ovo su stvarno genijalne ideje. Hvala ti, stablo znanja. Stablo znanja? To sam ja, tupa! Čekaj, jesu li rekli da imam genijalne ideje? Danas poslužujemo pirjane sjemenke. Želi li gospodin možda nešto za popiti? Izvrstan izvor. Hej, niste platili račun! A gdje je moja napojnica? Stablo znanja bilo je u pravu. Ovako mogu čitati bez naočala. Budan sam već cijelu vječnost. Tjednima neću spavati. Ovo je genijalno. Čarobno stablo znanja zaista postoji. Ratar, ljeni i trapavi uspjeli su ga naći. Stablo ima rješenje za sve naše probleme. Idemo odmah.
Našli su stablo znanja. Brzo, postavimo mu pitanja! Stvarno drvo znanja. Stvarno Šta ćemo ga prvo pitati? Jako interesantno. Nekoliko je. Ovo je tako čudesno. Možda... Što želite pitati stablo znanja? Anja. Majstore, je li to stvarno jeka ili je samo 3 put izgovorilo posljednju riječ da zvuči dramatičnije? 3 put sam izgovorio posljednju riječ da zvuči dramatičnije. Matičnije. O, veliko stablo znanja. Zaključio sam kako je čekanje da mi se hrana ohladi veliki gubitak vremena. Što da radim? Stablo znanja ima odgovor za tebe. Kakva genijalna ideja! Ja baš ne volim genijalne ideje. Nikako da naštrumfam savršeni autoportret. Savršen je. Želim na odmor. Ja mrzim pranje veša. Kako da postanem jak kao Hrga? Sad više mi ne trebam ljestve zahvaljujući stablu. Stablo znanja reklo mi je da nosim knjige na glavi kako bih postao inteligentniji. Ne postoji nikakvo stablo znanja. Nema tog stabla koje može odgovarati na pitanja. To je potpuno besmisleno. Ako razmislimo o ovome potpuno logično, možemo zaključiti kako štrumfovi ne bi otišli tražiti stablo znanja da si slušao njihove probleme i pomogao im. Ovo možda stvarno upali. Točno. Stablo kaže da ako svima smeta kad vježbam trubu, trebam svirati po noći kad spavaju i ne čuju me. Stablo znanja stvarno ima odgovor na baš svaki problem. Stablo znanja, a? Dobar dan, draga ptičice. Hoćeš li mi i ti štrumfnuti neko pitanje? Jasno mi je. Ja sam samo šarlatan. Ali otkad sam postao stablo znanja, štrumfovi me napokon shvaćaju ozbiljno. Lijepo je kad te slušaju. Ti si zacijelo stablo znanja. Imam pitanje za tebe. Riječ je o jednom problemu koji me već neko vrijeme muči. Gdje je selo Štrumfova? Žao nam je, stablo znanja trenutno ne može odgovoriti na vaše pitanje. Molimo vas, ostavite poruku nakon signala. Bip. Trebate li moje osobne podatke, adresu? Hej, čekaj malo! Aha, stablo znanja zapravo je običan majušni štrumf. Pa što je tu je? A sad, odvedi me u svoje selo. Kako se ovo zaustavlja? Osjećam se najbolje. Brzo sam ovladao tehnikom kotrljanja stabla. Vidjet ćeš ti kad te ulovim. Ti se pretvaraš da si vjeverica? Čak i da nisam vjeverica, nikad ti to ne bih rekao. Postavi svoje pitanje. Stablo znanja. Stvarno postoji. O, stablo znanja. Reci mi gdje je selo Štrumfova. Priđi bliže, pa ću ti reći. Ne, nemoj mu reći. Što je jednostavno, samo trebaš prijeći rijeku. I onda pokraj starog stabla pa desno. Hvala na pomoći. Za sve sam ja kriv. Da se nisam pretvarao da sam stablo, Gargamel nikad ne bi dobio svoj odgovor. Osim toga, lagao sam štrumfovima samo da bi me slušali. A slušali su me samo zato što nisu znali da sam to ja. Ne postoje čarobna stabla, nego čarobne ideje.
A dobre ideje smišljaju štrumfovi. Pa Štrumfe, to si bio ti! Iskreno, Tupavko, zaboravio sam koliko je dobar osjećaj pomagati štrumfovima da riješe probleme. Tvoje ideje možda nisu uobičajene, ali su zabavne. A Štrumfosel uvijek dobro dođe malo zabave. A što ćemo s Gargamelom? Sad znam gdje je Štrumfoselo! Misliš da on to zna? Zaboravio sam, trebam li prvu lijevo ili desno? Mislim, stvarno... Imam li neke zdravstvene Pusti sad to! Neke su ptice dale lošu ocjenu mojoj hrani! Polako, pomoći ću vam. Jedan po jedan, molim vas. Gdje je Tupavko? Sinula mu je ideja. Eto tako. Možda ćeš izrasti u pravo stablo znanja i onda će Štrumfovi dolaziti ovamo kad požele neku zabavnu Tupavkovu ideju. Baš si pametan, Tupavko.